Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Okāsa, okāsa, okāsa. Kāyikaṃ, vacīkaṃ, manokaṃ, sabbadosā ခပ်သိမ်းသော အပြစ်တို့ကို ပျောက်ပါစေခြင်းအကျိုးငှာ paṭhama, dutiya, tatiya တစ်ကြိမ်၊ နှစ်ကြိမ်၊ သုံးကြိမ်မြောက်အောင် ဘုရားရတနာ၊ တရားရတနာ၊ သံဃာရတနာ၊ ရတနာမြတ်သုံးပါးတို့ကို အရိုအသေ၊ အလေးအမြတ် လက်ဆုံမိုး၍ ရှိခိုးပူဇော် ဦးညွှတ်မန်းလျှော် ကန်တော့ပါ၏ရှင်ဘုရား။ မိုက်မရ၊ ဒကာမကြီးတို့ ရလို့ရှိရင်နော်၊ အဲ့သမန္တာကနေ အဲ့နမောတဿလေးလည်း ထပ်ဆိုပါနော်။ ဒကာမကြီးမှာ ဗီဒီယို ဗီဒီယို Cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasapāramiyo, dasaupapāramiyo, dasaparamatthapāramiyoti, samatikkapāramiyo, viṃsamahāpurisāgge, lokattha sariyaṃ, ñātattha sariyaṃ, buddhattha sariyanti, tisso sariyāyo, pacchimabhave gabbhāvakkanti, jātiṃ abhinikkhamanaṃ, maraṇassariyaṃ, bodhipallaṅke, māravijayaṃ, sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ, dhammacakkappavattanam, navalokuttaradhammeti, sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā, vesāliyānesu pākārantaresu, tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto, āyasmā ānandatthero viya, kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā, koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā, yassāṇampaṭiggaṇhanti, yañca Vesāliyā pure, rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ, khippamantaradhāpesi, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, buddhābhisena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī tusсе, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathā dhammavicariyo yathābhūtaṃ, satthopi vāde Yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, tesampi bhagavanti bhusappamattā, na te bhavantu. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sāvakadassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā honti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci. Catūhapāyesu vippamutto, sissāpi jhānāni appamattā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, apappo tassa paṭicchadāya, appamattā tassa palattā huttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Punabbhavuṃ me yathāphussisagge, nimmānamāse paṭhamasmiṃ dinde, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Buddhaṃ niṭṭhitaṃ. ကဲ ဂုဏ်တော်ဘုရားလေး ပူဇော်လိုက်ကြအောင်နော်။ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. လိုက်ဆိုလိုက်တော့နော်။ Imāya imāya dhammānu dhammānu dhammapaṭipattiyā dhammapaṭipattiyā buddhaṃ pūjemi. Buddhaṃ pūjemi. Imāya imāya dhammānu dhammānu Dhammapaṭipattiyā. Dhammapaṭipattiyā. Dhammaṃ pūjemi. Dhammaṃ pūjemi. Imāya. Imāya. Dhammānu. Dhammānu. Dhammapaṭipattiyā. Dhammapaṭipattiyā. Saṅghaṃ pūjemi. Saṅghaṃ pūjemi. Atha imāya. Atha imāya. Jātijarā. Jātijarā. Byādhimaraṇa. Byādhimaraṇa. Dukkha. Dukkha. Muccantu. Muccantu. Parimuccitāmi. Parimuccitāmi. Idaṃ me puññaṃ. Idaṃ me puññaṃ. Sabbadattānaṃ. Sabbadattānaṃ. Bhājema. Bhājema. Idaṃ me puññaṃ. Idaṃ me puññaṃ. Sabbadattānaṃ. Sabbadattānaṃ. Bhājema. Bhājema. Ito ပြုရာ Ito ပြုရာ မြတ်ပုညကြောင့် မြတ်ပုညကြောင့် ကြီးထမြင့်ခေါင် ကြီးထမြင့်ခေါင် မြင့်မိုရ်တောင်ဦး မြင့်မိုရ်တောင်ဦး မကကျူးသာ မကကျူးသာ ကျေးဇူးအရှင် ကျေးဇူးအရှင် မွေးမိခင်နှင့် မွေးမိခင်နှင့် ဖခင်တို့အား ဖခင်တို့အား ရငြားပါစေ ရငြားပါစေ အမျှဝေ၏ အမျှဝေ၏ မသွေနိစ္စ မသွေနိစ္စ ဤကာယကို ဤကာယကို စောင့်ထပေလတ် စောင့်ထပေလတ် ကိုယ်စောင့်နတ်လည်း ကိုယ်စောင့်နတ်လည်း မလတ်စေရ မလတ်စေရ ပေးဝေငှ၏ ပေးဝေငှ၏ မိတ္တဆွေညာ မိတ္တဆွေညာ ဆရာသမား ဆရာသမား ဘိုးဘွားကစ ဘိုးဘွားကစ ဗြဟ္မာရာဇာ ဗြဟ္မာရာဇာ ဒေဝါယက္ခ ဒေဝါယက္ခ ဣန္ဒဘုမ္မာ ဣန္ဒဘုမ္မာ အာကာသနတ် အာကာသနတ် အထူးမှတ်၍ အထူးမှတ်၍ မပြတ်ပုည မပြတ်ပုည ကုသလကို ကုသလကို ရကြပါစေ ရကြပါစေ အမျှဝေ၏ အမျှဝေ၏ များထွေသာဓု များထွေသာဓု ခေါ်စေသော်။ အဲ့တော့ အမျှဝေတဲ့အခါမှာနော် ခဏခဏ အမျှဝေတဲ့မှာ အားလုံးကြားကြားသမျှ ကုသိုလ်လို့ ကုသိုလ်လေးထည့်ထည့်နော်။ အားလုံးကြားကြားသမျှ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ အားလုံးကြားကြားသမျှ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ အားလုံးကြားကြားသမျှ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ အားလုံးပဲ စိတ်ချမ်းသာကိုယ်ကျန်းမာရှိကြပါစေ။